Si Lumumba était vivant, il serait à Goma. C'est sa logique, c'est sa philosophie que nous véhiculons. Lumumba, c'est notre héros national. Iyo Lumumba aza kuba akiriho yakagombye kuba ari Goma kubera ko niwe duhuje imyumvire kandi koko Lumumba niwe ntwari yacu y'igihugu. Niko n'inanga rero ari kumwe n'umunyamakuru yagize ati niba nta butegetsi bwabayeho ubwo urugamba ruzaba urw'ubwenge n'imyumvire ya filozofiya, ariko mbere na mbere urugamba ni urw'igihugu cyose. Abishe Patrice Emery Lumumba turabazi, nibo n'abakomokaho babo ba politike bakomeje kugenga igihugu uyu munsi baradushinja kuba abaca mu gihugu mw'ibice, nyamara nibo buri munsi bakora ibikorwa byo kugabanya no gusenya igihugu, kwirukana abaturage, kuvuga ko igice cy'igihugu kitakiri icy'u Rwanda cyangwa icya Kongo, gufunga amabanki kugira ngo bagaragaze ko nta mafaranga ahari bityo abaturage bagafatwa nk'abanyamahanga. Ibyo byose ni ibikorwa byo gusenya igihugu. Kwitirira abaturage bo mu burasirazuba kuba abanyamahanga ni icyaha gikomeye cya politike n'indangagaciro. Impinduramatwara dutanga ni iy'igihugu cyose, iy'abaturage kandi yuzuye. Barasuzugura izina rya Lumumba bakarigira iryabo, bakiyitirira ko ari bo bamukomokaho. Oya, nibo bishe Lumumba. Ni abantu bagurisha abaturage biteguye kugirana amasezerano ayo ari yo yose kugira ngo bagume ku butegetsi. Ni abanyabinyoma, abajura, abashishikajwe n'ivangura rishingiye ku moko. Icyiza bakora cyose cyaba ari ukwihorera, kutanduza izina ry'uyu mugabo ukomeye. Nyuma y'umwaka umwe isesengura ry'ibyagezweho, umwaka umwe wuzuye, Mutarama 2025 kugeza Mutarama 2026 turuzuye turi Goma. Ku mupaka turi Lubumbashi ndetse no hakurya yayo. Ni iki kimaze kugerwaho uyu munsi? Ibisubizo ni byiza cyane kurusha uko benshi babyifuzaga. Igihe twinjiraga i Goma twasanze ibibazo bikomeye by'ubutabazi. Umujyi warasahuwe, amashanyarazi yaracitse, nta mazi yarabuze, itumanaho ryarahagaritswe. Mu minsi mike gusa ubuzima bwasubiye kumera neza, amashanyarazi yongera kuboneka, imirimo y'isuku n'itunganywa ry'umujyi yongera gutangira, umutekano watangiye kugaruka. Uyu mutekano ntiwagarukiye i Goma gusa, ahubwo waragutse no mu bice by'uturere. Kongera kubaka ubuyobozi n'imiyoborere myiza, twashyizeho ubuyobozi bw'akarere, guverineri, abayobozi b'uturere, abayobozi b'imijyi, abayobozi b'imirenge, kugera ku nzego zo hasi zishinzwe umutekano n'iterambere. Ibi byose byakozwe nta bikoresho bihagije mu gihe hari intambara y'ubukungu n'imari. Ariko nubwo bimeze bityo, imirimo y'ishoramari yaratangiye. Imihanda yo mu mijyi, imihanda ihuza ibice by'igihugu, kongera guhuza no guteza imbere utundi duce. Umutekano n'inzibacyuho y'inzego z'igihugu, ingabo z'igihugu ziragenda zisimburwa buhoro buhoro n'inzego z'umutekano z'imbere mu gihugu. Ikimenyetso cy'uko turi hafi y'igihe cyo gutangaza icyiciro gishya cy'imiyoborere. Hashyizweho inzego z'ibiganiro n'ubufatanye hagati ya sosiyete sivile, abakuru b'imiryango n'abanyacyubahiro, imitwe y'abaturage yoruganije y'umwihariko muri Kivu y'Amajyaruguru kandi bidatinze no mu yindi Kivu. Turimo kandi kongera kubaka intangiriro ya sisiteme y'ubutabera izafasha gukemura amakimbirane azavuka ejo hazaza. Ku birego byo kwikuramo n'uburyarya mpuzamahanga, baradushinja kuba twarikuye mu bice bimwe nka Walikale, Masisi n'ahandi.
ariko muri 2023 nyuma y'iyo myitwarire abatutsi b'abanyekongo baratereranwe bashyikirizwa imitwe yitwaje intwaro izwiho ibikorwa bya jenoside yo gukubitwa no kwicwa, gutwikwa kw'inzu, kuraswa ndetse no gusenya imidugudu yose. Inzu zirenga 300 z'abatutsi b'abanyekongo zaratwitswe ariko amahanga aricecekera arebera. Uyu munsi ni 23 yabaye ku bantu benshi ikimenyetso cy'icyizere kuko leta yananiwe inshingano zayo kandi abaturage bifuza kubohorwa. Kongo iradutegereje, Ikatanga baradutegereje, Kinshasa abaturage baradutegereje, Kisangani, Bunia, Beni, Butembo ijwi rimwe hararangiye kwicwa, gutereranwa no kubeshywa. Ni ukubera iki amahanga ashaka gukomeza iyi stati yica ry'abantu? Icyo gihe rero cyararangiye, twikuye hariya ku bushake kubera inshingano n'ubwitonzi, ariko urugamba rwo kubohora igihugu ni urw'igihugu cyose, ntirushobora gusubira inyuma kandi rufite ishingiro mu baturage. Au Katanga, nous sommes entendus. À Kinshasa, toute la population nous attend. La population des Fizi a donné un cri d'alarme pour dire ils en ont marre, ils ont besoin de la libération. Avant-hier, ça c'était à Lubero, la population de Mangorejiba, qui venait encore d'être massacrée. En Ituri, à Kisangani, à Mbandaka, Mouchmaï, et partout, le Congo nous attend. Mais il se fait un problème. Pourquoi c'est que vous appelez communauté internationale veut-il toujours que nous, on reste dans ce statu quo? Ceci dit, nous nous sommes retirés volontairement après demande de cette communauté internationale de Walikale. Il est un fait que notre retrait a créé une sécurité. La population a été massacrée. Et aujourd'hui, tous les fouillards de la coalition du gouvernement, de la coalition du régime de Kinshasa, avec notamment les FDLR, qui n'ont plus de place, qui n'ont plus trouvé de place, ils sont allés se réfugier à Walikale. Et d'autres sont descendus plutôt du côté sud-sud, parce que là, ils étaient plus ou moins accompagnés de l'armée burundaise. Parce qu'aujourd'hui, il faut le dire, FRDC égale armée burundaise, égale FDLR, égale mercenaires, c'est aussi égal aux voyous qu'on appelle communément Wazalendo. Ils ont formé un bloc. L'idéologie est véhiculée. Nous nous sommes retirés de Walikale et aujourd'hui on nous demande encore, on nous a demandé de nous retirer de Uvira. Nous nous sommes retirés de bonne foi. Nous avons fait une correspondance à M. le secrétaire général des Nations Unies